Báiyain, añára Hollywood, Bollywood biggínor mazé ze hodún tal bazana doiya asé, iín biggínoré siní. Mogor 1950or zobanar mazé Bormár mazé uggúa eén tal bazana doiya accíl. Ze tal bazana doiya uwá kintu musólman accíl. Yían añára 100% maincóttu 10% maincé yó nozaní. Sai aziya Bormár mazé é musólman íine hodún tal bazana Bormár fílingolla bóliyoré diíl dé. Bormár fílingor mazé tal bazana doonor zoriya fíling íinoré superhit banail dé. Name mochúr fíling banai félail dé. É manúiccúa honnúa aziya añára bídiyo ibár mazé sai. Báiyain, 13 Februari 1909 mazé Bormár mazé uggúa eén fua zennár nam accíl dé Tin Mong E. E fuawá kintu óde musólman foribarottú. Rengumor mazé óde yá. Mogor yíanttú hoó bosór zoonor fore saádde fua ibá Bormár ze ekkán fíling indastri asé, zeré Bormá fíling bana, ér bútore beggúnottú aró mochúr tal bazana doiya boni zagói, yáni kompózar, miujiciyan. Hísthorir mazé kintu añára Bollywood indastrisor hotá yó zani, Tamil indastrisor hísthorí yó zani, Hollywood indastrisor hísthorí yó zani. Mogor añára becbák maincé yián nozaní dé, ze uggúa Bormár fíling indastris asé, íbar mazé añárár musólman bái boináin ókkolór ki impothen rul accíl dé yían. Tói akír é Tin Mong E ibá mochúr óite óite Bormár fíling indastrisor mazé ibáre nam bodoli diyoré raikké dé ki Shwe Pi E. Báiyain, e musólman kompózar ibáye Bormá fílingor mazé behomor mazé 50óttu aró bará fílingor mazé kintu tal bazana diyé. Toó kintu añára hísthorir mazé yián hoói nofarí dé, Bormár mazé eén uggúa mochúr tal bazana doiya musólmanor torfóttu accíl dé yían. Ibár maa bafottú fuain accíl dé fañszon. Ér bútore kintu yá uggúa sair lombór fuaindór bútore foré. Ibár bafor nam accíl dé Unu. Saiyó mota búl goríyoré ze uggúa añára fas praim ministar hoóilam geldó foórur bídiyur mazé, Unu, íba noó kintu. Ibár bafor namó Unu accíl dé. Ibár maar nam accíl Dolen. Ibáye ze hodún tal bazana cíkkil báiyain ókkol, íinor tal bazana cíkkil dé nizor mour átottú. Yá uggúar mou yó uggúa bicí mochúr tal bazanar ham goittó dé manúic. Zeén néki midhiling baitó, hármonik baitó, ze zinícottú tal bazana neele, miúzik neele, íinor cóuk ola accíl mou. Mouttú inspáiyar óiyoré yá uggúa yó óde óde tal bazanar duniyair mazé hodom mailló dé yá. Tal bazanar fáñti fáñti yá uggúa óde óde Bormár ze hodún indipéndens asé, yáni azazi din faiyé dé uggúa dhet asé. É sulár mazé yá uggúaye azazir cómmonde gana fóijjonto gaiyé. É gana íba ehón Bormár bútore 10 lombór ganar mazé góle. Ibáye ze uggúa mouttú tal bazana cíkkil, íbar nam accíl dé Uta Din. Tói akír yá uggúa tal bazanar mazé espárt óite óite, tal bazana cíkite cíkite, 1930or zobanar mazé yá uggúar nam Mong E bóli hoiyóre zana zar. Mong E hoiyóre mochúr ówa cúru ói gíl goi. Shwe Pi E ibáye fas ze uggúa rikódhing goijjíl, nizor tal bazana diíl, íba óilde 1932or mazé diíl dé. Uggúa rikódhing cecón goijjíl dé Kolombiyar fáñti. Tói akír yíanttú 3 bosór koros ónor fore, yáni 1935or mazé Ma E Mi hoiyóre uggúa Bormár azadi ganar mazé, é gana íbar mazé íbaró abas asé. Gana íbar thaithel óilde Peng He Ung. Akír éilla meénnotor sáñte meénnot goitté goitté, dhoilla bodhoilla tal bazana ók, gana ók, fílingor mazé dite dite, 1960or zobanar mazé fura Bormár mazé mochúr ói gíl goi. Tói tarfore yá uggúar motta 1954or mazé Bormár ze uggúa beggúnottú aró mochúr eward asé, Allenga Cozua, é eward íba diyé yá uggúare. Báiyain, Allenga maní añzáiyeré hoón, fakkárayeré hoón, cúndoijja cúndoijja hotá ókkolóre. Cozua maní dé onorá hoói faro, mochúr, namdár ola óon. Báiyain, yá uggúaye 50úar uore fílingor mazé tal bazana diyé hoódde, ér bútore kintu aññí fañssúa fílingor mazé bicí bála tal bazana diyé dé éilla fíling onorár muúntu ainní. Zeén néki 1952 mazé yá uggúaye uggúa fílingor mazé tal bazana diíl. Ze fílingor nam óilde Cai Te We. 1953or mazé areggúa fílingor mazé yá uggúaye tal bazana diíl. Ze fílingor nam óilde ki Yedde Napung. 1955or mazé yá uggúaye areggúa fílingor mazé tal bazana diíl. Ze fílingor nam óilde ki Ong Ding. 1969 mazé yá uggúaye areggúa fílingor mazé tal bazana diíl. Ze fílingor nam óilde Show Me Akinta. Areggúa fílingor mazé yá uggúaye tal bazana diíl, zennúar espesífik dhet kintu dóijja nái. Mompo Tamongko. Ibár kintu honó dhet dóijja nái. Báiyain, Bormár mazé sairó dhákottú kintu añárár meénnot ókkol asé. Mogor añára íin risác nogorí dé, íin notuwái dé. Étolla bóliyoré añára ziníc íinoré nofai. Añárár dil monor mazé foijjonto nuaccíl dé Bormár mazé eilla uggúa mochúr tal bazana doiya asé dé yían. Mogor añára ze sulor mazé risác gorí, é sulor mazé dekí de ki, no, Bormár mazé yó musúlman ókkol bicí mochúr mochúr zagar mazé, mochúr mochúr hamor mazé tará involv accíl. Étolla toó báiyain ókkol, aññí onoráre hámicá yián hoói. Tuáñra añár cenelor mazé zodi tóor de óile, nuwa nuwa hotá ziín yar age onorá nófunó, becbák maincé éilla hotá kintúk fúni faribá. Ziyán tuáñra nolejor ladde aholollá bóliyoré bicí ekkán importent rul adai goríbou. Acá goríyum onorá e hotágan fúnonor fore húciyar óiyo bóli. Acá goríyum onoráttu bídiyo ibá yó bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.